السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Le parcours de français de la troisième année d'enseignement collégial. Donc, aujourd'hui, nous avons la page 65 pour l'évaluation et la remédiation et le soutien de la séquence numéro 4. Donc, aujourd'hui, on va répondre aux questions de la langue et on va répondre aux questions de l'écrit. Donc, la première question de la langue: je repère le pronom personnel que le journaliste emploie pour s'adresser à l'invité. Donc, هنايا إلا رجعنا le texte ولا l'interview. Donc, شنو هو l'expression اللي استعمل le journaliste? Donc, le journaliste a utilisé le pronom vous. Pour quelle raison? Bien sûr, pour la politesse. Donc, c'est une expression de politesse, ce qu'on appelle le vouvoiement. Et voilà donc l'expression qu'il a utilisée, ou bien le pronom utilisé. Donc, le pronom personnel. Le pronom personnel utilisé est le pronom vous. Je justifie l'emploi de ce pronom personnel. Donc, pour exprimer la politesse, pour exprimer la politesse. Et là, le vouvoiement, c'est pour la politesse. Le tutoiement, lorsqu'on parle avec un ami, ou lorsqu'on parle avec un fils, etc. La deuxième question: j'entoure le mot intrus dans les listes suivantes. Donc هنايا عندنا des mots, خصنا نختاروا le mot intrus, يعني شكون هو الاسم اللي دخيل. Donc هنايا l'incendie, le parc, le feu, catastrophe. Donc le parc هو l'intrus, donc هو اللي غادي نديرو عليه دائرة. Le feu ou la catastrophe ou l'incendie, هادو ce sont des يعني des يعني ظواهر. هاد الظواهر هذه طبيعية, وبالتالي le parc هو le jardin, donc الحديقة donc ما كتنتميش لهاد le lexique هذا. La forêt, le bois, le jungle, la plage. Donc هنايا la forêt, le bois, la jungle, هادو اماكن يعني فيها الغابه, فيها الخضره, فيها الخضوريه, يعني la verdure. يعني la plage لا, la plage شويه يعني هي le mot intrus هنايا. L'abattage, l'agriculture, le déboisement, la destruction. هنايا l'abattage, donc l'agriculture هو le mot intrus. علاش؟ لان l'agriculture يعني هنا الزراعه, هادو عمليات عكسيه. فاش كنقولوا l'abattage يعني تدمير, le déboisement كذلك ازاله الغابات والاشجار, la destruction كذلك تدمير الغابه, ولكن هاد العمليه هي عكسيه ديال هادو. Donc وبالتالي l'agriculture هو le mot intrus. Détruire, sauver, sauvegarder, protéger. هنايا العكس, détruire هو le mot intrus. علاش؟ لان sauver هي نقد, sauvegarder هي حافظ, protéger هي حمي. اذا هادو كلهم سلوكات ايجابيه, السلوك السلبي هو هذا. وهنايا العكس, هنا la destruction, le déboisement, l'abattage هي السلوكات السلبيه. Donc on passe à troisièmement: une association pour la protection de l'environnement invite le professeur Caro à animer une activité. Que lui dira-t-elle? Que lui dira-t-elle? Donc هنايا واحد l'association, واحد الجمعيه ديال الحمايه ديال l'environnement, ديال المحافظه على البيئه, يعني دارت واحد الدعوه ل monsieur professeur كارو اللي شفناه في النص. Donc شنو غادي تقول ليه؟ Donc حنايا déjà شفنا les expressions ديال l'invitation. Donc مثلا غنستعملو هنايا واحد la formule de politesse. ما غادي نقولوا له مثلا voudriez-vous, donc le pronom personnel vous. Donc voudriez-vous animer une activité voudriez-vous animer une activité sur مثلا la protection de l'environnement, sur la protection de l'environnement؟ Donc هنايا monsieur قارو, est-ce que s'il accepte l'invitation, شنو غادي يقول؟ وإلا رفض شنو غادي يقول؟ Donc مثلا الى قبل l'invitation تاعنا, qu'est-ce qu'on va dire؟ Donc عندنا donc مثلا qu'est-ce qu'il va dire؟ مثلا c'est une oui, j'aimerais bien, مثلا oui, j'aimerais bien. Si il a refusé gentiment, مثلا غادي يقول je vous remercie de cette invitation. Je vous remercie. Là, je vous remercie de beaucoup de cette invitation, pour cette invitation. Mais je ne suis pas disponible. Je ne suis pas, excusez-moi, donc je ne suis pas disponible, يعني أنا ماشي disponible. Maintenant, on passe à l'écrit, un sujet au choix. Donc هنا غادي نختارو. انا j'ai choisi le premier sujet حيت عنده علاقه مع هذا monsieur قارو او كارو. Donc je rédige une lettre pour inviter le professeur Caro à animer un débat dans mon collège. اذا هنا غادي نديرو invitation، نديرو دعوه لهاد monsieur قارو اللي حنا تعرفنا عليه في هاد النص هذا، باش غيدير لينا واحد ال débat في ال collège نتاعنا. Donc هنايا j'ai déjà écrit هاد la lettre d'invitation, donc on va lire هاد la lettre وغادي نحترموا فيها bien sûr les règles ديال l'écriture ديال la lettre d'invitation. Donc هنايا bien sûr le club de l'environnement، هنايا نسيت واحد e n، هنايا le club de l'environnement هو اللي غادي يتكلم. Donc هنايا هو le destinataire. Le destinataire هو un monsieur محمد قارو, donc le professeur، راه حنا عندنا المعلومات عليه في النص، le professeur de l'École nationale forestière. هنايا la date و le lieu. L'objet ديال la lettre, c'est une invitation. Monsieur le professeur. هنا ما غاديش نقولوا monsieur le directeur وانما monsieur le professeur حيت هو c'est un professeur. هنا الى عقلتو على la méthodologie، الطريقه اللي كنتبعوها باش كنديرو une invitation. Donc الطريقه déjà درناها في حصص سابقه pour inviter واحد الشخصيه، باش كان inviter واحد الشخصيه. Donc عندنا la première des choses كان annoncer l'événement, on annonce l'événement، خصنا annoncer l'événement. اذا هنا كنحددوا التاريخ ديال l'événement. Le 25 décembre de l'année en cours, notre club de l'environnement organisera une manifestation pour sensibiliser les élèves du problème des incendies des forêts. هنايا الى شفتوا بان السيد هذا le professeur كيهتم بهذا الشيء ديال les forêts والحرائق، وبالتالي هنا شنو درنا؟ هنايا on a annoncé l'événement. هنا يلاه annoncينا l'événement، يعني المدعو بهذه الرساله غادي يقرا، غادي يعرف شنو هو الحدث. من بعد l'annoncement ديال l'événement غادي تجي l'invitation. خصنا واحد l'expression d'invitation. اذا في l'expression شنو قلنا؟ Nous aimerons vous inviter à cette manifestation écologique. اذا هنايا عبرنا ليه على بواحد التعبير ديال اننا بغينا ن inviter يو. من بعد شنو كيجي؟ كتجي on indique le lieu et l'heure de l'événement. كنحددوا المكان والزمان ديال هاد l'événement qui tiendra dans la salle des exposés de notre collège à partir de 15 heures de soir. Donc هنا باش الا بغى، الا قبل لينا l'invitation، غادي يجي لهاد la salle وغادي يجي في هاد الوقت هذا. Donc دابا حنا العنصر الثالث هو، باقي لنا جوج عناصر. هنا العنصر الرابع غادي يكون هو dire ce qu'on attend ديال هاد السيد. غادي نقولوا له شنو بغينا منه، علاش بغينا نحضروه، علاش بغينا ن inviter يوه. Donc هنا nous comptons de votre présence pour animer. Donc هنا بغيناه يدير لينا واحد l'animation d'un débat، غادي ي animer لنا واحد النقاش، نشط، يعني animer هي غادي ينشط واحد النقاش sur les causes. حنا كنعرفوه كيفهم في هذا الشيء هذا من خلال النص. Les causes، غادي يهضر لينا مثلا على les causes و les conséquences ainsi comment lutter contre هاد la catastrophe اللي هي les incendies ديال les forêts. هنايا les incendies، الا بغينا نزيدو هنا des forêts، الحرائق ديال الغابات، des forêts. Voilà, donc العنصر الرابع. العنصر الخامس، خصنا نطلبوا منه la confirmation ديال la participation. الا كان غادي يشارك معنا ي confirmer لينا، والا كان لا كذلك، ونعطيوه كيفاش. Donc nous serons ravis de vous accueillir, monsieur le professeur. هنايا كنقولوا ليه vous prions de confirmer votre participation par un SMS. طلبنا منه غير SMS sur le numéro، مثلا في هذا الرقم هذا. غادي يراسلنا رسالة قصيرة على هذا الرقم، فهذا الرقم avant هاد la date، قبل 10 ديسمبر، لان حنا الحدث غادي يكون عندنا في le 25 ديسمبر. اذا باش يعلمنا الا ما كانش غادي يحضر، غادي يقول لنا شنو كاين. Donc وإلا كان غادي يقبل كذلك. Donc soit غادي ي valider، soit غادي ي refuser. كما شفنا عاوتاني هو غادي يعبر على la réponse ديال l'invitation تاعو. Dans l'attente de vous recevoir, je vous prie agréer, monsieur le professeur, l'expression de mes salutations les plus distinguées. هنا يبقاو دوك التعابير ديال la politesse. شكون هو؟ Le représentant de l'environnement. هنايا التوقيع bien sûr ديال صاحب هاد اللي كتب هاد الرساله. Voilà, donc هذه هي النهايه د هاد l'évaluation et la consolidation. Donc بقاو لينا هنا les critères, la grille des critères. Donc هنايا je sais repérer les informations essentielles dans un document. واش انا كنعرف نحدد المعلومات الرئيسيه والمهمه في واحد النص، في واحد document؟ الى oui، الى un peu ولا non. Je sais utiliser le tutoiement. Voilà, هذا هو le tutoiement, le vouvoiement اللي هضرنا عليه قبيله dans les situations adéquates. واش كنعرف نستعملو في المكان المناسب وفي الوقت المناسب؟ Je comprends et j'utilise convenablement le lexique de l'environnement. Donc من بين الحوايج دابا بالنسبه للتلاميذ ديال السنه الثالثه اعدادي، خصهم يكون عندهم ال lexique de l'environnement، لان الا لاحظتم من البدايه ديال الحصص دائما الحديث عن l'environnement، يعني داك les termes ديال l'environnement خصهم يكونوا مضبوطين. مثلا هو le champ lexical، لان الرسائل كلها غادي تكون على هذا الشيء هذا. Donc هنا من الافضل ان الضبط ديال هاد مثلا les incendies, l'environnement, l'écologie, donc كاع le réchauffement, et cetera. Je sais rédiger une lettre d'invitation, forme et contenu. واش كنعرف نصايب واحد الرسالة d'invitation؟ الى oui، يعني خصني الخمسة د العناصر. Donc الرسالة د l'invitation فيها خمسة د العناصر أساسية، هي اللي كنت لونت لكم في الرسالة، خمسة د العناصر. Donc l'annoncement de l'événement, l'expression de l'invitation, la date et le lieu, dire ce qu'on attend de l'invité، وفي النهايه كنطلبوا la confirmation. هادو خمسه ديال العناصر خصهم عاوتاني يكونوا مضبوطين، لان المصحح غادي يعتمد على هاد الخمسه ديال العناصر فاش كيصحح الامتحان. Donc voilà، اذا في la forme تاعها الرساله، عاوتاني la forme تاعها خصها تكون بهاد الطريقه هادي، ما خصهاش تكون يعني la date في بلاصه و l'objet وهذا. Donc il faut respecter la forme et respecter le contenu. Le contenu هو دوك خمسه د العناصر. Plus les expressions de la politesse. Voilà, c'est la fin de la séance concernant l'évaluation et la remédiation et le soutien ديال la séquence numéro 4, parcours du français.